Jok peumimpin. Dak meudeh ka meuhi goe teuh, cit tatéh lé sigoe. Paleng kureueng ka tatéh lé sigoe. Nyoe kan, bah, ni na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuat kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn sangka dara ku apa daripada kuat kampanye keu gob, gob ku ék droe ku. Nyoe, na ureueng yue ék lôn watèe caleg-caleg uroe nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureueng geumeukaôi saboh leumo teungku, kusie meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureueng nyan, ilôn kon masalah ék yo ku. Yo ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikot keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur keupada Allah, he, neueu haba ulama, keujeuet kan? Bèk bagah-bagah peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antina keunan. Hana troh antina tanyoe keunan. Maka nyang taneuk peugah bunoe ateueh nama syukur, Yahudi maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Jadi makna syukur nyoe, syukur ngon babah tapi tuboh tanyoe bersyukur kepada Allah. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tông hawa beuputéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, "Alhamdulillah ya Allah," nyang buta, "Ya Allah, dan ku rata keudè," geujak theun jaroe, geujak lakèe seudeukah. Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureueng Aceh kan, ureueng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureueng Aceh, bahasa untông. Na tam neudeungoe? Untông. Maka bak ureueng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pom, reubah bak jalan. Dudoe cok ureueng-ureueng nyan, tanyong kiban, kiban, kiban keuadaan. Po, nyang hana peue-peue, kan, sehat. Hana meulecet, pi Honda, sagai. Untông seulamat di. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pom, meurubah, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe keu tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusangkira ulèe meuculok yub ban moto, ma, jeuet meutabayang. Meuculok ulèe, untông meulinggai teumpat. Adak ka buet teuh, adak meusideungoe meulinggai, untông. Maka ureueng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté poi. Maté poi, untông maté geumeundum saboh kawan, hana tinggai aneuk geulam ubeut-ubeut. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina bebo, haiya, lu gila, haiya, lu gila. Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo, ka keukah pungo yuk. Inilah bahasa ureueng awai. Jadi itu makna untông nyan, maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana jitu'oh, hana jitu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana jitu'oh terima kasih, maka Tuhan nyang geubri le keu geutanyoe. Peue terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watèe neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureueng RBT, "10, Kak, 10, Bang." Neucok péng 10 ribèe neujok, nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeudin beuh? Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureueng RBT, gèt. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, peue terima kasih. Aneuk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkang ku. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that geupeugah meunoe, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bayub tapak aki ma. Nyoe beutôi, syurga yub tapak aki ma. Tapi aneuk, syurga yub tapak aki ma, gunci yub tapak aki yah keuh. Meunyoe hana doa bak yah keuh, adak gèt that ngon ma keuh, nyang syurga han ka tamong-tamong. Ya kan? Tapi berterima kasih kepada ayah. Kôb hék ayah keuh. Droeneuh ureueng inong, lakèe meu'ah, 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, 9 buleuen. Hék. Maté neuh kan? Tapi kon jareueng nyang maté tapeugah. 9 buleuen lam kandongan neuh. Idroeneuh 9 buleuen neukandong. Kamoe agam meubi bu aneuk kon 9 buleuen. Sampai tuha meubi bu. Meubi bu jih. Meunyoe lam inong kadang-kadang sampai ka imeukawen mantong teubi bu. Ka imeukawen ka icok lakoe, dudoe ka imeucre, aneuk limong boh. Eunteuk lheueh icre lakoe hana ituha woe. Hôi woe, keu bak yah iwoe lom kan? Ipuwoe aneuk lom peuet, jih sidroe limong teuh, itanyoe ipat sikhang geurupoh i rumoh i dalam. Yah ilom bi bu, nyan terima kasih keu yah keuh. Dit na na terima kasih geutanyoe keu ayah. Beutingat aneuk meutuwah. Hék that kamoe agam, ya. Kamoe agam kôb hék. Droeneuh ureueng inong hék, tateupeue hék ureueng inong. Ureueng inong hék ureueng inong, nyan bubuet sot geuh nyan, bubuet sot. Meusti rhah pingan. Nyan ureueng inong sampai kiamat nyan rhah pingan. Aleuh tarhah syab, tarhah tagom bak arak. Hana trok 5 menit ka icok ijép ie lom, ka kuto lom kan. Ka meutamong lom. Rhah ija ka tatasot. Lheueh tarhah lagèe sot lé lom singoh nyan lom buet teuh. Sampai kiamat nyan buet teuh nyoe. Tapi, nyoe terima kasih droeneuh ureueng inong lom keu lakoe. Nyan, neuneuk ureueng inong berterima kasih keu lakoe. Kok hék kamoe agam. Idroeneuh hék droeneuh ureueng inong, resiko ubeuet. Nan deungoe mi? Peue ta resiko ubeuet. Ureueng inong buet i rumoh geumosok, geucok gosok, geugosok ija, lewat taseuuem geupeuduek bak ija, kuam iteugom ija, angoh ija, suab ka ruhueng ija, geucok ija bajèe geuh geumat geuklik di Allah. Barô sigoe kusok kujak bak undangan. Geudeh lakoe pakon. Lé ka keunong gosok ku sayang. Kubuka teungoh. Idroeneuh mangat. Neupeugah kon tabloe laén. Teungoh khab seungab geuh. Nyang bloe laén nyan soe? Soe péng? Ilakoe payah jak mita modal keureuja. Ngak meureumpok bloe bajèe nyan. Idroeneuh modal kan ie mata sagai. Bèk modal. Geutagun bu ureueng inong, angoh. Watèe angoh bu geumat, "Alah, ya Allah, takue ka eu lah, peue peuleuen apui sagai angoh lah." Yo, gadoh nonton TV sampai pèp keu aneuk. Geutôi lakoe boh ka hai, ka bunoe ka. Ngon ka tagun laén ju, tak bloe laén breuh inoe. Ha, bloe laén seungab tanyoe. Nyang bloe laén lah, lakoe, itanyoe modal klik. Kamoe agam, udeb kamoe agam lagèe kartu ATM. Na teuneuk mi? Saban that-that ngon kartu ATM udeb kamoe agam. Keureuja uroe nyoe pula-pula pingkui alat beurat lam uroe tarek resiko cukôp rayeuk. Keureuja meureumpok péng 500 ribèe, watèe meureumpok ijok lé gaji toke 500, ban tamat péng 500 atau meureumpok péng 1 juta. Wah, teubai dompet. Nak taculok lam kantong, tapike kok seunang 1 juta péng. Tapi meunan ban tawoe. Lagèe kartu ATM, tajak bak ATM, taculok kartu dalam. Masukkan kode PIN anda. Pasoe kode PIN, dudoe ma ka piléh bahasa, teududoe ka nominalnya. Meunyoe 100 teugon geucap 100 iteubiet. Peureulèe 50, 50 iteubiet. Peureulèe 500, 500 iteubiet. Teugon 1 juta, 1 juta itu. Ka meunan bak ATM ni kan? Nyang na ATM, itanyoe hana ATM, itanyoe na STM sagai. Preh ija gaphan, teumaté jak jok lé Teungku Imum. Rupanya kamoe agam nyang keu lagèe kartu ATM nyan udeb. 1 juta tagasak péng lam dompet, hi atawa aneuk miet ban beungoh ineuk jak sikula. Idang bak babah pintoe aneuk miet, iteugon ju kode PIN, "Ayah, jajan." 5 ribèe, ka jih lam SD 5 ribèe ya ubeuet-ubeuet. Iteubiet SMP, "Ayah, péng." Iteugon kode PIN jih 20. Teubiet SMA, "Ayah, 30." Na meuramé, peue lom nyang na nyang lam dayah, "Ayah, lôn keumeuk beurangkat, Ayah. Mahli payah bloe saboh set, Ayah. Alheuh nyan na tafsir Jalalain, Ayah. Mandum habéh péng, Ayah, sekitar 450, Ayah. Ya, ilôn alheuh nyan sikat igoe hana lé bak dayah, sabon hana lé, Ayah. Ka 600 keu jih." Ipat bunoe pih ka habéh, meu 200, tinggai péng 300 ribèe teuk lam kantong. Ya, siap 300 ribèe teuk tatamong u dalam, iteumeung lé ma, nyan reuloh kode PIN ku. Anco, anco PIN. Skincare ilôn hana lé. Gincu hana. Mai kartu ATM nyan hôi jak keu rajin lai teubiet ju keudeh. Teududoe taduek tahe jak u keudè, na tinggai 20 ribèe keunong espresso saboh, rukok hana ngon bloe, peuduek jaroe inoe bak babah pian-pian jaroe keunoe. Peue tapeugah, "Mak, peugah ka banyak kartu ATM, saldo anda habis." Ka saban lagèe udép kamoe agam, maka risiko kamoe agam leubèh rayeuk, leubèh rayeuk. Mi eu. Droeneuh ureueng inong neujak bak keudè neubloe beudak, sab, peue ta beudak, Kak? Kabi Wardah beuh, Wardah. Neucok Wardah neuboh bak muka i rumoh, sab, neupleue Wardah, neuduek i rumoh, hana keunong uroe, putéh muka neuh. Neueu muka ureueng inong gleh-gleh putéh-putéh keudéh. Ipatéh ngon Wardah pakon? Lam rumoh neuduek. Kamoe agam, lheueh boh Wardah jak tulak moto meu-u lam blang. Iseuôt lé moto meu-u, "Bang, bèk Wardah, Bang, Wardi neupakè." Risiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong i rumoh neuduek sab neuseumampoh, umat layoh that, neupeuduek peunyampoh, pum neupeurubah droe siap neujak éh, sijeuem neuéh plak neubeudôh, neubeudôh neujak sampoh broh keulayi. Ah, neueu teungeut neusi sijeuem teuma teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto, siap teupet mata. Hana trok sijeuem, siminèt, plak teupet mata, siap jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk risiko kamoe agam. Droeneuh inong hana buet brat lagèe kamoe. Ureueng agam, éh u, buet éh u. Nyan u teuntèe ipeupah lé ureueng, u manyang, u miyueb pane jak peupah lé ureueng ipot keudroe. Nyang gèt-gèt manyang ipeupah bak lakoe tanyoe, geuéh teuh bak u, angén kok teuga, ujeuen jitôh. Seurabèe watèe, sidom na, broh ro lam mata, lheueh jaroe, pèe u yup keudéh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ramè ureueng inong. Bak sikula soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ramè ureueng inong. Bak kuliah soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak pesantren soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Mandum ramè ureueng inong, tapi na saboh teumpat nyang paleng ramè ureueng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lheueh kupidato lam peunjara, ureueng agam di dalam mandum. Na ureueng agam 300, ureueng inong lhèe droe di dalam. Pakon ureueng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureueng keudè Peureulak mandum jak, na nyang icot Seumatang Muda Itam nyang ka gampông droe. Ci neueu lam gampông droeneuh soe ramè ureueng inong janda ngon agam duda. Soe ramè? Pasti ramè ureueng inong janda. Pakon ureueng inong ramè ureueng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureueng inong. Ureueng agam kôb jai meuninggai. Ureueng inong tinggai teuk meuramè teuk janda tu. Pakon meuninggai ureueng agam hai teun ulèe kamoe bak meuteupiké keudroe. Nyoe hék that udép kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe. Watèe neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keu makna syukur taneuk peugah bunoe. Droeneuh ureueng inong watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.960.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagèe haba bunoe. Geubloe bajèe, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe geuh nyan kadang-kadang roh korupsi, tamong lam peunjara. Tatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peujeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai itheun, Teungku, ilakèe macam-macam, Teungku. Pat ék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakèe HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng, peujeuet han itueng. Ilakèe nyang gamba boh apel di likot, Teungku. iPhone, ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh bang lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagèe haba nyan." Ilakée tamah taloe jaroe, ilakée tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom Teungku, maka kée ka teusuet lubo ku. Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong nyang muphom, malam bék awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beu awai teungeut lakoe neuuseuha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuhnyan, neuduek i sampéng, neukalon ateueh lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé mak lé yak ku, 30 thon nyoe keu moto meu tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe ti itam teuh meukuwiet meunan, ya Allah, nyoe pisang salée lhok nibong nyoe nyang sajan. Beutingat neuh mi, oi. Iron neukhem ilong weueh ku tingat kurong. Beutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujut bak ilakée, teududoe bak tajak tunggée utang payah tasujut jih, jih ai bilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureuëng hana tuoh syukur kepada manusia, ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tuoh bersyukur, hana tuoh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tuoh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon tingat teuh haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagée cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe peugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bi eumpeuen di rumoh teuh, yeh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara kah nyang na lumbôi HP lôn, bék ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikei meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Basyir galom mugreb beutelepon, "Khauri keunoe, Teungku." Mak, tuwoe ku ilong. Bak rumoh lôn, Teungku, khauri. Nyan rumoh, tuwoe ni. Kecuali bak jambo khop. Tuwoe teuh. Ya. Meunyoe ka neuk peuingat lôn, laén ka peuingat, "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuh ka peuingat. Bék kaya SMS nyan, ai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Dah kepala aku. Tak pernah dakwah lé. Buka. Beungka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan, ini kalon. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Bék neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe gohlom merdeka, ma geuinoe pulang teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keudroe, tanyoe keudroe, teuh lé pajan jak jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilom dawa ngon awak nyan, nyan glah-glah dawa ngon awak nyan. Maksud lôn meunoe, merdeka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang mantong itamong jak seurang tanyoe lagée Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka, rak seugi nyan ka merdeka. Merdeka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bék na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn peugah soe penyebab jih merdeka tanyoe, nyang lé Belanda lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ha, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureuëng, padahai kok ramé. Ha, Teungku Ma, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, kan? Alheuh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyang ureuëng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumerdeka tanyoe. Uroe nyoe peue balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan cit tanyong, peue balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana tuoh pih terima kasih teuh. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông? Ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumeurdeka geutanyoe, tulông peuduek samadiah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék bendera, beudôh bupati peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagée Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Umar Cut Nyak Dien nyang sampoe uroe nyoe iho iba geuhnyan u Sumedang hana geuteumeung u Aceh nyang geubeujuang, ahli nyang pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan, na tom keujadian lagèe nyan? Na tom teuingat lagèe nyan? Nyoe dubnoe ramé, soe na teuingat lagèe nyan? Nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong nyang ata nyan. 17 Agustus jak bak lapangan, lheueh peugöt upacara dang mandum. Mari kita mengheningkan cipta. Hantom tadeungoe bak ma ata nyan. Geusyik-geusyik dang siap hening cipta kalon miyueb. Tikui ulèe. Na geusyik ban geutikui ulèe, apa ku geubaek keubeue kèe kudong keuh. Hening cipta dimulai teungoh geuék keubeue ka cunggok watèe. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureueng nyoe puta terima kasih geutanyoe kan. Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watèe tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. I Medan pih lagèe nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan itipèk nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watèe masa AM i Peureulak nyoe phon. Hinoe phon nyang peuudép-udép AM. Soe nyang tukang watèe nyan? Ureueng hebat-hebat inoe i Peureulak, teumasok Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu Rantau Panyang dia, Alue Putéh, apa? Batèe Putéh, peue tah? Pasi Putéh, Pasi Putéh, hoi. Ya, i likot meuseujid Pasi Putéh, ya, kon Pasi Putéh nyoe, sabab dua boh Pasi Putéh, kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumah sakét Idi tipèk. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipèk-tipèk. Nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureueng inong jeuet keu doktor dalam prang geuék geujak peuubat ureueng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureueng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen. Icok nan geuh nyan bak rumah sakét tipèk. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipèk. Meunyoe maté kèe lhèe pai tipèk nan. Meuinit dan nan, sang stiker dipeugah tipèk bak moto keudroe. Nyan kai ureueng Aceh ureueng. Nan jasa pahlawan. 17 Agustus, taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribèe droe ka maté jiteun deuk bak mencari kemerdekaan. Aceh Indonesia Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumeurdeka lé Allah. Tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugöt. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh beudak lagèe dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinang nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuhô. Hinan meutamon ureueng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugöt lomba-lomba lom, lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagèe kaméng pajoh ôn gurundong. Ureueng inong peugöt lomba tarik tambang, nyang nonton ureueng agam, foto lé ureueng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureueng inong tarik tambang, lalè ngon tarik tambang, tambang deh cok i gob. Tanyoe tambang méuh dubna le méuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk tiep malam ipeutreun i Pasé Putéh ipak wateuh. I Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureueng nyan kujak, ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon kok brok-brok hana barcode, barcode. I Aceh galon kok lagak-lagak barcode. Ban tarjok, ini kuotanya sudah habis. Kajak lét ma kajak lét. Aneh udeb tanyoe. Tanyoe lalée ngon tarek tambang, tambang nyoe cak ko. Tambang méuh na tanyoe. Méuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureueng teungoh iék dulang glé jak cok méuh. Ho karap trok u Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng méuh. Tapi uroe nyoe teutap pareksa mas pario dalam. Méuh-méuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureueng nyan, pakon hana méuh Teungku. Pupuk tanyoe PIM na, pupuk Iskandar Muda, tapakai pupuk, pupuk GOM, yue pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik semen di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi, tapi semen-semen Jawa na pakai. Gas tanyoe, gas-gas na tanyoe. Gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, ho Pangkalan Susu ipeutreun. Lôn lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeupeuleumah lé awak nyan, nyan kapai gas LPG Teungku. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh Teungku i Aceh. Hoi peutreun, keunoe Teungku. Ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh. Pangkalan Susu ikirém keunoe ipeugisa. Bak pasoe lam tabong hanjeuet geuleuh ureueng Aceh geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah baroekon. Ureueng hana gas antri dang bak pangkalan gas, meunoe bareh dang. Meunyan nyan ka jikat tabong, mutalo tabong gas. Ladom cit mat tijik meunoe. Ureueng inong dang mubareh, nyang gura na ureueng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watèe ka geumaju ureueng ikeue, iga nyang lalée bak peugah haba, itulak lé ureueng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watèe geumaju keunan ureueng inong ikeue. Di ureueng inong ikeue karena ka keunong gobnyan, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok." Maju keunan, mundur keunan. Tabong gas bak jaroe, ka abéh gas, tapi taloe gas karab putôh. Hana. Maka nyoe geupeutreun bala Tuhan, hana tatu'oh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Dumpu na geutanyoe. Kan bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek, peuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah teuk, tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu pat mita lampah, lam krueng peureulak dah tumpom tigam nyan. Nyoe hai pala teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Beulanda, ieu ureueng Aceh ka abéh deuk, watèe ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureueng hana peue pajoh, icok breueh sikangkan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icuet-cuet, meugantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulèe breueh ék, geuék lé ureueng pula-pula pingkui na jeuet ék. Awaknyan keuhiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keuhiburan, itanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan idéh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureueng ék. Teugeuék keunan na nyang iluwa maén bola geuék. Bajèe-bajèe, bajèe-bajèe sut inan. Ureueng inong nonton, tanyoe tan bajèe. Nonton lé ureueng laén, lôh ngon HP dum. Ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak bahô, di ureueng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watèe trok watèe hana pat gilha, bak ulèe gilha. Di ureueng nyan pih geutheun, teuma jak cok ayan, icok ayan bak ulèe jeuet bloe. Ureueng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, rubah gobnyan. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot, watèe rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat ureueng ka siteungoh. Geumat bak iluwa ngon. Ingon iluwa maén bola isok. Maka ka teusuet iluwa ngon. Brum, meuju ka teusuet iluwa ngon ureueng kamera dum. Maka buet suet iluwa ngon lam kawan. Watèe teusuet iluwa nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panas. Adak meudeh bék ngon nyan, taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan, sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien dan tusoe geumuprang uroe nyoe. Kon Beulanda lé geumuprang, geujok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukok. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah kajajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugét, silakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus, tapeugét beugét. Tapeugét lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba, tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugét. Ipat di Arab, watée na ureuëng Aceh, ureuëng nyan sithon ka u likot keunan. Ureuëng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh peue. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geuarab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe Peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagée nyan. Peugét lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bék bak meulagu mantong iteupeue that Aceh, beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan, nyang lagak azan hanya lôn ta-eu nyang nafah nyang panyang-panyang, cuba na nafah lôn ka hék that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntée ureuëng agam, aneuk muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nah, Honda Raya nyan, bah icrup-crup atau Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, meulai singoh kah di masjid azan. 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan mugrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan di Peureulak, masya Allah. Kub lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Jih kureueng lagak. Kah isya azan. Sebab hana that ramé ureuëng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, jih suboh keunong. Ikah suboh. Gaji 500 ribée sibuleuen. Man peujeuet ni that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut. Suboh ju. Oi, jih suboh, peue keu ngeuroi nan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Eh, eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, isut, "Ka tuwoe ku." Itanyong Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bék lé." Ijih pih peugah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Beutôi Teungku Imum, "Bék lé, bék lé kamoe subak mik, hai. Karu ureuëng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Cit teuh kan, lomba azan. Langkah nyoe ureuëng-ureuëng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah Teungku? Lomba tahfidz Quran. Peugét, nyang inoe keudè Peureulak, peugét lomba-lomba tahfidz Quran. Peusapat péng, nyoe duek nyoe jai keudè nyoe. Teulakée péng 100 ribée sapoh, tuho ba péng. Yuk, peugét lomba tahfidz Quran. Bila peureulée nyang jeuet hafai 1 juz, 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz, 30 ju. Na tiket umrah jak saboh. Ta-eu teuk, trok tajampu bila peureulée, ya nyang tuha ju sapat ju keunan. Ta-eu nyang memang ureuëng tuha meusaboh juz hanjeuet, nyang tabi juz jeruk nyang ngat tiket pruet geuh. Nyang keu ka jameun bahasa bak dakwah lôn, lôn peugah-peugah nyan. Sampai ureuëng-ureuëng beuet nyang cerita, ureuëng nyoe ka terbukti neukalon, keu calon-calon gubernur hanjeuet beuet. Ibandeng teuh, ibandeng nyoe ngon nyoe, meunyoe beuet, lheueh keunoe, padahai tabandeng bandua salah. Geubandeng teuh, ha, keu cok nyoe jimantong. Gét nyoe beuet kon gét. Saban lagée tabandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Maka bandua meuramah. Man geukheun lé ureuëng, Abu Lahab na ayat-ayat geupeutreun Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Ceulaka Abu Lahab. Abu Jahai hana. Nyoe meunan piléh Abu Jahai. Gét Abu Jahai. Pane gét ban taeun budok bandua. Itanyoe pih lagée nyan. Tetes neuk jeuet keu nyang bak beuet Quran. Lagée paé bak rumoh Aceh. Alif lam mim. Na caleg, watée ék keu caleg uroe nyan awai. Geupeugah lé kuaket, sidroe kuaket geupeugah bak lôn. Alif lam mim, kon alif lam mim baca. Alama, alama baca. Ci peugét nyan keulai pudeb lom, hafal Quran. Pudeb Quran. Meunyoe peumimpin han jeuet Quran, ék galak geuh rakyat beujeuet Quran. Teukalon raja-raja gob, uma ya Allah. Teudeungoe, raja Turki. Raja Turki nyan. Teuibeuet Quran, masya Allah. Teuta-eu awak-awak luwa nanggroe nyang Islam, Islam. Uma ya Allah, jidong imum dan sebagainya. Uma, teunang até. Teuta-eu peumimpin geutanyoe. Uma ya Allah, sakét até. Droeneuh ureueng inong, peugét lomba, ureueng inong peugét lomba ukeue. Ho aneuk muda lam gampông, nyoe taisi keumeurdekaan. Peugét lagèe nyan, peugét lomba, peue lomba tapeugét? Lomba hafai Yasin, Yasin Fadilah, Yasin Tahtim. Nyan ci peugét. Bila peureulèe lomba Yasin, YouTube Yasin mandum, bèk eu Yasin, ci eu na beutôi, berkelompok geubaca na salah. I kamoe jameun di Manyak Pahét di gampông lôn Teungku, lomba Dalail Khairat ipeugét. Tandeng nyan sampoe ngon awak Simpang Ulim jameun nyan, mai ureueng jih. Teupeugét peurtandingan nyan, ipeuduek lampu Teungku, sab tandeng. Watèe trok bak ka tajam that nyan, ban tajam that-that, Teungku, teungoh tajam-tajam that, plup ipeuleuet lampu. Mik hana leuen, lampu sagai leuen. Ieu na plak plup bak baca, ladôm ban leuet lampu. Oh, ka hana lampu keu lé, talo berarti. Ha, nyan tanyoe ukeue tapeugah nyan. Lomba Yasin hana kala Yasin. Sabab kon mangat nyan, leubeh-leubeh tanyoe nyoe lakèe. Watèe tajak beuet gadih-gadih di jameun uroe jih na tabaca Yasin teuh tinggai bak dayah. Lheueh tameukawen aneuk tujoh boh. Man tujoh boh namiet 2 thôn saboh kan ka 14 thôn, hantom ta-eu lé Yasin. Pajan barô kala Yasin keulai, nyang keu watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka meuninggai. Manyèt lakoe ikeue ngon di sampéng ka geujak. Nyang sira geuklik ju. Pép-pép lom. Kupeugah bak droeneuh. Kupi pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambông. Hana patéh. Hai droeneuh hana deungoe haba lôn. Meunyoe haba inong laén neudeungoe. Neuh ka meulinggai neuh. Hana tem pantang. Neuh bang sen neupat 15 thôn kan geutem pantang hana meulinggai-meulinggai geuh. Droeneuh hana deungoe talôn peugah. Nyan lagèe-lagèe nyoe. Honda, kupeugah bak droeneuh bèk neucok Honda Nmax. Honda Beat neucok. Hana eu nyoe ka meulinggai droeneuh nyang tôb kredit lôn. Péng sikula aneuk miet lôn bayeue, listrik lôn tôb. Mandum urusan lôn. Droeneuh mangat neuéh droeneuh lam kubu. Antang lakoe geuh ka lam hotel geuh. Geusot lé ureueng inong sampéng. Hai ti hai. Bèk kam pép-pép. Kah mangat ka peugah lakoe keu mata udép. Ka baca Yasin ti eu. Istighfar ti eu baca Yasin. Beukeucok ti Yasin keunoe. Nyang keu barô kleng-kleng 14 thôn hantom geu-eu lé Yasin. Dan jameun uroe jih watèe geubeuet Yasin mata ya gadih-gadih. Nyang keu malam nyan barô geu-eu Yasin keulai. Meugeumat di Yasin di sampéng manyèt lakoe. Sira geuklik baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Antang ka adoe lakoe keu si Yasin. Dudoe geusambong. Yasin. Plak geutôb Yasin, geupike jih, geupak geupeuduek. Meusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tingat geupeubuet amin lam Yasin. Ijih mandum kan karena biasa, bukan? Mandum karena biasa tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn pidato, nyoe lôn pidato malam nyoe. Na nyang kheun lam kawan, "Teungku gadôh peugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe kupeugah. Meunyoe kon lagée lôn peugah, ka ék kah keunoe. Ék kah." Dumpeue salah. Teungku ka geupeugah asoe-asoe kitab mantong. Ah, meusti malam nyoe kuék lôn kucok kitab kubaca meunan. Nyan kan tugaih lôn walek kama empat. Ah, meunyoe Abu Kuta Krueng, syam, ya, geucunggok sabe, na, hana beuda-beuda, geujeungeuk sigoe teuk, bak panitia ka iwoe. Nyan kan mudah nyan. Bèk tapike nyan mangat. Nyan azan. Azan tantang ka mudah that azan. Nyan azan lam palang mon mudah. Ci cok mik dong i meulasah ci teh geuh sapo. Na nyang lewat panyang geuazan lheueh tuwoe, lheueh pu, lheueh bak meutot-tot. Taka ju. Hayya 'alas salah. Allahu Akbar. Peue buet hayya 'alas salah, Allahu Akbar. Meunyoe meunan peugöt lomba, ureueng inong lomba Yasin. Aneuk muda peugöt lomba Dalail Khairat, nyan nyang ka maté lam gampông. Peugöt Dalail Khairat, beuna. Inoe keudè, teungoh keudè nyoe. Bila peureulèe na saboh malam teuk peugöt tenda jua lagèe nyoe, peuduek ju bak teungoh inan. Dalail aneuk muda, peuudép keulayi, peuduek mik radé-radé rat nyoe. Nyang na keudè, tôb keudè mandum malam nyan. Hinan taduek-duek tadeungoe meudalail, ya, peuudép dalail. Itu mengisi kemerdekaan. Nyan nyang beutôi. Bila peureulèe peugöt lomba lah, ureueng inong lomba Yasin Fadilat. Peugöt lomba, peue ta lomba, lomba kamoe tuha-tuha tiga nyoe. Ya, doa makan. Bismika Allahumma ahya wa amut. Makan doa tidur bak nyang keujeuet teungeut geulam pingan bu. Na nyang lam kawan doa manoe junub banjir keu. Nya, sayang teuh. Teugeumanoe beungoh. Lheueh geucrông ie ka geumat, ie meunan, tima. Geudong sidroe geulang palang mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb ka hantom kheun-kheun lé. Pane na seulama sakét ku nyoe ka hana keunong-keunong lé ata nyan. Ka tuwoe ku doa-doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa, doa buka puasa. Teududoe tinggai, sang nyan doa buka puasa. Alah, saban jih buka jih gitu. Peugöt lomba nyan. Puta lom lomba, lomba tajhid mayét. Cara teumanoe mayét, peutreun mayét lam kubu dan sebagainya. Nyan pun lomba. Aneuk-aneuk muda ikot lomba nyan. Mandum tanyoe maté teuh. Maté tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, adé tanyoe, tanyoe, tanyoe maté teuh. Beusiap tanyoe untuk itu. Nyan lomba. Bila peureulèe lheueh tapeugöt nyan dalam rangka 17 Agustus, tapeugöt lom santunan aneuk yatim. Ha, meusti lagèe-lagèe mulod nyan peugöt beuna santunan aneuk yatim. Bèk jak cok amplop saboh syab jok keu aneuk yatim, i dalam 50 ribèe. Aneuk yatim, ku that ramé ka keujadian aneuk yatim. Tanyoe kok kaya-kaya teuh, nyoe dumnoe toko, nyoe dua tingkat sapo toko. Alhamdulillah, buet Tuhan. Tanyoe hantom bala rayeuk peugöt. Bak daerah gob tutong keudè mubanja, buet Tuhan, bak saboh nyan tutong ie banjir. Tanyoe di Peureulak nyoe muprang inoe Peureulak, tapi hana toko nyang anco, itimbak dan sebagainya, buet Tuhan. Dumnoe makmu teuh geupeugah lé Allah Taala. Peue payah tapeuteubiet péng keu aneuk yatim, peugöt santunan aneuk yatim. Nyang na toko-toko bajèe bloe, bajèe bloe ija krông keu aneuk yatim bungkôh nyoe tabak lông. Geuseuôt lé ureueng blah radeh ilông nyoe pat makanan nyang na boh manok sakak nyoe bak lông. Geuseuôt lé ureueng bak blah radeh ilông barang keulontong cok tanyan nyoe keu lông keu aneuk yatim bak lông. Nyang meukat-meukat meuh ilông meuh si mayam sapo ju. Nyan nyang keu nyan nyang han. Nyan teuh tapeugah nyan ureueng meukat meuh du patéh ma keuh. Hanjeuet keu nyan hanjeuet. Watèe ka tutong toko baru peugah, "Oh ya Allah. Pulang keu droeneuh ya Allah." Ha, watèe ka tutong pulang keu Allah. Geuseuôt lé Allah Taala, "Cit keu lôn ka pulang teuh lagèe nyan, keu toke cit ka han itong lé." Ci peugah nyan, santunan. Meunyoe taeu dumnoe tanyoe toko nyang na di Peureulak nyoe tapeugah santunan aneuk yatim. Tabloe kaméng laju keu aneuk yatim. Padum droe na aneuk yatim di Peureulak nyoe, ubé sekitaran keudè. Na aneuk yatim 20 droe, 20 droe aneuk yatim, 20 boh kaméng tabloe. 20 boh kaméng nyan peue? Tabloe ju kaméng, tajok ju. Keupeue tajok kaméng? Kaméng udép ju tajok. Ipeulara keudroe kadang. Peureulée ipeulara, ipeulara. Oh, ineuk pajoh isi. Peureulée ineuk peubloe, ipeubloe. Ipeulara, na aneuk. Man saboh tok tajok hana aneuk teungku. Ai tajok kaméng inong, keu kaméng agam teuk, lagée haba nyan, kaméng nyan kan jiselingkuh ngon kaméng sampoe rumoh. Bila peureulée kon hanya aneuk yatim tapeugah santunan mak-mak tapi. Nyoe ka langka ureuëng peugah. Santunan mak aneuk yatim. Lheueh tabi keu aneuk yatim mandum, tatanyong bak aneuk yatim, "Ikah na mak mantong neuk?" "Mantong." "Muda mak keuh?" "Kah aneuk lôn bri padum?" "Lôn, lôn bri sa." Berarti saboh aneuk miet mantong ka cukôp muda mai. Ya kan? "Teuh mak kah nyak?" "Ipat nyang duek ideh." Ci hôi mak. "Mak, keunoe, geuhôi lé Pak Geuchik." Jumah aneuk yatim mandum. Abéh tapeugah tabagi keu aneuk yatim kaméng saboh-saboh sapo, bajée ka lheueh na, ija krông ka lheueh na, tatanyong bak ma aneuk yatim. "Droeneuh kak, peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Pak Geuchik, peue ta neubantu, Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi, kamoe kan ka na PKH, boh manok ka na, kamoe ka lheueh na minyeuk-minyeuk, Pak Geuchik." "Keu nyang gohlom na neupeugah kak, nyang ka na peue neuk peugah?" "Nyang gohlom na, Pak Geuchik, geulantoe yah." "Beutôi, Pak Geuchik, ho aneuk muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuk miet." Itanyoe kan, jinoe lucu tanyoe, meusi kan, di gampông tanyoe, jinoe keujadian. Di gampông tanyoe na rumoh saboh keuneuk reubah. Kok brok rumoh, ôn siblah ka hana lé ka brok, bintéh ka ancô, geujak ureuëng nyang na TikTok, igat nyan geujak sab, geujak lheueh. Peugah siaran langsung. Nyan, pemerintah. Ho pemerintah ka, hana utak. Lagée nyoe ka udeb. Ha, geuthat ancô ka. Ka reuloh lé, hana soe bantu. Igat nyan pih lhôh sagai bantu, maté magang bantu kan. Nyan kan lucu deh. Tapeusalah pemerintah. Sebenarnya soe nyang leubeh tanggong jaweueb nyang pertama? Ureuëng di sampéng rumoh geuh. Nyang ureuëng tetangga-tetangga, jiran-jiran, geuchik gampông. Nyan na meudeh nyan rumoh nyan saboh. Hana payah ngon pemerintah re, gak nyan saboh rumoh nyang tuha lagée nyan. Geukheun lé Pak Geuchik, ho masyarakat, 100.000 sapo, 100.000 sapo beuh, tabantu rumoh nyoe. Tacok jak bloe triplek-triplek nyang 5 mili, 6 mili, ta-eu nyang Dubai bacut. Triplek siôn-ôn sapo ju tajok. Nyan, singoh tagotong royong ramé-ramé ju, cok ba kayée peugöt ju koh, ilong empa bak u sibak koh, cok sinso koh. Tapeugah bak utôh lam gampông, singoh bèk na, singoh hana keureuja droen, bèk na keureuja. Neujak bantu peugöt rumoh nyan siat, takeureuja ramé-ramé. Keu rukok lôn tanggong, kheun Pak Geuchik, ngon kupi kamoe tanggong. Ramé-ramé tapeugöt ka lheueh rumoh. Ka seuleusai rumoh, nyoe kon, nyang keu lagée nyan buet nyoe. Beutôi lé peuék nyan, ngat na ureuëng suka. Meugeuteumenak teuk ureuëng inan dum. Gara-gara postingan tanyoe teumeunak ureuëng. Cit pemerintah hana utak. Lam pukai mai kon lagée nyang paléh meuhun-uhun. Nyang pertama paléh awak peuék. Adak meudeh kan meunan. Tanyoe lé tabantu kan. Nyang kurang lé tateunak pemerintah, habéh teunak pemerintah, pemerintah pih hana bantu. Ureuëng lam gampông pih hana bantu. Ikak nyan ka maté keudroe inan. Nyang ata rayeuk-rayeuk jeuet tapeugah bak pemerintah, nyang lagée nyoe jalan. Meutika hana mungken teuh aspal lé geutanyoe meudumpeng droe teuh meusiwa kan. Ah, nyan tapeugah bak pemerintah. Tapi rumoh tetangga-tetangga, sangkira tatem bantu-membantu meunan. Ijak pemerintah jak jok péng, takheun, "Kacok péng-péng, kajok kah keudeh." Han peureulée péng nyan. Kamoe jeuet bantu-bantu keudroe. Nyan ureuëng Islam. Nyan teuh takheun nyoe, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Islam lagée tuboh nyang saboh. Teuh sakét mata, sakét igoe, sakét saboh tuboh. Padahai pané na, teuh ureuëng gasien na tanonton-nonton dum. Adak meuhana tanonton, nyang lagée ka lheueh ri. Ta-eu ureuëng-ureuëng nyang na péng bacut, neubantu Teungku Haji biôk. Oh, droeneuh Teungku Haji. Pak, peureulée ôn Teungku Haji. Peureulée seng meulimong ôn Teungku Haji. Bak droeneuh, ta-eu nyang na keudée-keudée rayeuk, "Bang, kamoe teungoh peugöt rumoh, empat rumoh nyang pulang. Keunan neueu rumoh." Nyang keuh ka ureuëng laén gaji. Droeneuh seng bak droeneuh 2 ôn. Ya, pajan neucok, singoh. Oke. Jak keudeh bak toko bangunan. Droeneuh seng neubantu meulimong blaih ôn. Teungoh peugöt rumoh. Hana seng bak lôn. Nyang pat nyan neumeukat nyan peucit ma neuh. Droeneuh neupreh kamoe teuk keudeh-keudeh baru na. Nah, hai na, na, tuwoe ku. Ya, beuna. Nyoe keuh beuna, hadirin yang berbahagia. Maka ka, meunyoe meunan tidak pandai berterima kasih. Jadi, taisi kemerdekaan itu dengan berbuat, nyan baru syukur kepada manusia. Hai mi eu, lôn peugah saboh ceurita teuk inoe dawoe. Nyang kusaja malam nyoe hana kupeugah keu ceurita Nabi nyoe. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Na tom deungoe? Peue ta Maidah nyan? Hidangan, hidangan, meusti ka lagée ateueh meja nyan peunoh makanan, nyan Maidah kheun basa Arab, hidangan. Rupanya di surat Al-Maidah nyan na ceurita meunoe. Na saboh kaum masa Nabi Musa, nan kaum nyan kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun. Jadi kaum nyan ijak bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa watée nyan, "Musa, ada apa? Tulonglah lakée bak Tuhan, neutulong lakée bak Tuhan, beugeupeutrön makanan dari langét. Meunyoe kamoe geupeutreun makanan dari langét, kamoe hana susah lé mita raseuki, nyoe kamoe lam ibadat sabe-sabe. Nyan sang hana kamoe minah-minah lam meuseujid, Musa." Ya, ni. Nyan kan bahasa lagée bahasa tanyoe gasien kheun keu ureuëng kaya keunan. Tapeugah jih peuhan mangat teuma ijak meuseujid na Honda. Cim nyoe lôn na Honda. Malam sabe kujamaah meuseujid. Pesantren kujak meunyoe na Honda. Plak geubi Honda Tuhan bak pasar malam sabe-sabe tiep malam nyan. Meunyoe bak peugah meunan keu mandum kan. Rupanya ka keuh ipeugah lé kaum Hawariyun nyan, "Musa, sangkira kamoe geupeutreun hidangan dari langét, kamoe nyoe meutamah taat." Dudoe bak saboh watée, Nabi Musa neumeudoá bak Allah. Kareuna mandum yue kheun meunan, meudoá Nabi Musa, "Rabbana anzil alaina," ya Allah, "anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun di ateueh kamoe, maidatan, maidah, hidangan, minas sama, dari langét. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Nyang hidangan nyan jeuet keu uroe keubahagiaan keu kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai akhé kamoe. Kamoe dan aneuk cucoe kamoe beuseunang teuh kamoe pajoh nyan. Wa akhirina, wa ayatan minka, saboh tanda-tanda, ya Allah, daripada keukuasaan Droeneuh. Warzuqna, neubi reuzeuki keu kamoe, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rizki. Nyan doa Nabi Musa. Watée lheueh geumeudoa Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue ta geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, 'Inni munazziluha alaikum.' Lôn akan lôn peutreun keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum." Meunyoe jih kufur, tai lheueh kubi, hana tu'oh syukur, "fa inni u'azzibuha azaban." Lôn akan lôn azeueb jih. Azaban, saboh azeueb. "La u'azzibuhu ahadan minal alamin." Saboh azeueb nyang hantom lôn peutreun lam alam nyoe. Geuancam lé Tuhan. Meunyoe hana tu'oh, lôn peutreun azeueb nyang hantom ikalon. Geukheun lé Nabi Musa bak kaum nyan, "Hai, i Tuhan meunoe geujaweueb kiban meunurot awak kah?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, bék jadeh. Bék jadeh Musa, eu." "Iya teuh." Tapi ramé ureuëng seuôt lam kawan, "Ka yue peutreun ju ilée, dudoe tapike, ya." Rupanya meugeupeutreun teuh Tuhan. Neukheun lé Allah Taala, "Yue puasa bak awak nyoe, puasa tiep 40 uroe puasa." Watée lheueh puasa kheun Allah Taala teubiet bak lapangan mandum. Dong teuh bak lapangan. Teungoh dong-dong nyan hai mi meutrok teuh awan hitam meuputa-puta i langét. Itam awan nyan rupanya syah bacut-bacut, itreun bacut-bacut. Watée itreun nyan troh ka miyueb deuh ikalon lé ureuëng puta meja rupanya. Meja treun i langét. Meja panyang-panyang aju meugom meja nyan. Meugom. Makanan nyang keunoe bak meja nyoe meutipék-tipék tu. Rupanya hana ro. Watée ka miyueb meja nyan siap, ibalek meja nyan bacut-bacut, bacut-bacut, suap teudong meja, plak teudong bak lapangan. Mubaréh teudong. Makanan punoh i ateueh mandum. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyan, "Hai, jak pajoh, jak pajoh. Soe nyang leubeh saleh, soe nyang leubeh taat, nyan ureuëng buka phon." Seuôt ureuëng nyan, "Musa, eu, sang gata leubeh saleh, leubeh utama gata buka phon." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak sangée, peue ta geukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Nyan doa buka sangée. Nan deungoe mi. Ya, teuh na makanan yup sangée, teuh keuneuk buka sangée nyan neukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama Allah sebaik-baik pemberi, nyan barô geubuka sangée. Tapi beusangée droe teuh, bék sangée gob. Blah geubuka Nabi Musa. Kheun Nabi Musa, "Ka, ka, buka, buka, pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh teuk eungkôt cukôp mangat-mangat, makanan syurga. Pajoh awaknyan cukôp nikmat. Rupanya makanan nyan pih luar biasa, nyang pajoh nyan hai mi meutuwah, lheueh geupajoh ureuëng sakét ka puléh. Ureuëng cirét ka hana lé sakét, hana cirét. Ureuëng-ureuëng itam ka abéh putéh. Mandum ureuëng kôb tari-tari, pakon makanan, nyan kaum Hawariyun, makanan syurga geupeutreun lé Tuhan dari langét. Maka awaknyan lagak-lagak that, nyang peureté Bani Israel lah, kok lagak-lagak ureuëng, kok tari-tari awak Israel. Nyang keujeuet tanyoe baroesa teuh hanyot awak Rohingya keunoe, ureuëng jih phon tueng lé nyan dudoe ka karu ureuëng ubé na. Na nyang keu ka peue hanyot u laôt keudeh. Keupeue teuh awaknyan, awak Rohingya ijak keunoe, han geutueng lé ureuëng Aceh, seubab hi lagée-lagée hi lé speaker nyan. Ci meunyoe hanyot awak Israel, alah sayang. Awak Israel lagée-lagée boneka ureuëng tari-tari, ka ipeugah alah kemanusiaan, kiban kemanusiaan lagak. Nyan awaknyan Rohingya lagée-lagée nyan toh nyang ka tueng. Na saboh isok cadar ureuëng ga bu ureuëng mata boh nyan jak lhôh jih. Bukalah cadarnya, bukalah. Penasaran ureuëng keu awak Rohingya, plak ibuka, agée tunggok, hi gabu ureuëng beh. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh jak pajoh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém lé Allah, dua uroe sigoe meusapat ureuëng jak pajoh. Rupanya ka keuh ka biasa bak pajoh meunan, bak saboh uroe na ureuëng kheun lam kawan, "Musa, eu, nyoe pat, ata-ata sabe kau." Ai tangka lé ata-ata Musa. Hana meulaén-laén ngon Musa lagée nyan sabe, padahai cukôp mangat makanan. Rupanya meunyoe ka adak mangat, pih meunyoe ka sabe-sabe han ék lé. Nya kan? Droeneuh mak meugang geubloe sie lé lakoe neuh 10 kilo geubloe sie. Geupuwoe teuk. Cok sie nyan pasoe lam kulkas. Meuneuk tagun teuk, beungoh pajoh bu ngon sie. Cok uroe pajoh bu ngon sie. Eunteuk malam ngon sie lom. Sampoe keu singoh, ék neupajoh sie sabe. Ha. Geukheun cit lakoe, "Alah, nyoe sie-sie haba droe. Ka mita kok-kok masen hai." Ha, neu, teuh mangat pih hanjeuet nyoe. Nyang keujeuet Allah geupeugét na mangat, na sakét. Nya rupanya. Awaknyan watée ka mangat ikheun, "Musa, hai neupajoh lé ata-ata thot." Geujaweueb lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, ka phon beuh. Kan ka lheueh kupeugah, 'Faman yakfur ba'du minkum.' Soe nyang kufur teuh lheueh kubi, 'fa inni u'adzibuha azaban.' Lôn akan lôn azeueb jih, 'la u'adzibuhu ahadan minal alamin,' saboh azeueb nyang hantom peureunah lôn peutreun lam alam." Rupanya makanan nyan geupeugadôh jih Tuhan. Hana geupeutreun-peutreun lé. Hana lé. Na saboh seujarah geupeugah lhée-lhée peuet-peuet ploh uroe sigoe mantong treun, tapi dudoe sampoe hana geupeutreun lé. Dan kon hana geupeutreun makanan mantong, ya Tuhan. Peureté kaum Hawariyun nyan geupeugét keu bui mandum, ya Tuhan. Mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet keu bui, nyang keu Nabi Musa sidroe. Laén bui mandum. Teuh geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Na camat lam kawan, ho ka camat, bui cit rupanya. Geuchik, geuchik bui. Kepala pemuda bui. Teungku nyang beurakan bui cit. Ka jeuet keu bui mandum. Nyoe bék na bayang ho laén. Nyang hana jeuet keu bui tok Nabi Musa. Saboh seujarah geupeugah lé 7 uroe udeb, tapi na seujarah nyang peugah laén, 40 thon awaknyan udeb dalam keuadaan jeuet keu bui. Watée dudoe, geupeumaté Tuhan, maté mandum, mandum maté. Puta bala geubri Tuhan keu ureuëng nyan, lhée macam. Pakon? Hana jitu'oh syukur. Nyang peurtama bala geupeugah Tuhan, nikmat geucabot. Makanan nyang geupeutreun di langét hana geupeutreun lé, nikmat geucabot. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hi, nyan keuh nyan naseb geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Lagée lôn peugah bunoe, dumpeue na, méuh na, minyeuk na, dumpeue leungkap geutanyoe di Aceh. Brunei Darussalam Teungku, tok minyeuk ubé ôk sagai, tapi rakyat makmu. Hasanul Bolkiah, Raja Brunei Darussalam, moto meuribée boh moto raja. Trok bak moto méuh na ata Hasanul Bolkiah. Dan ureuëng teukaya di dunia na lumboi jih, lé lumboi keupadum Hasanul Bolkiah. Hantom peureunah saboh uroe rakyat jih yak demo hana Teungku. Na tom neudeungoe karu Hasanul, Brunei? Hana. Hana karu, minyeuk bék ôk teuh nanggroe jih, tapi hana karu. Tanyoe Aceh leungkap barang na geubri lé Allah. Dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, sawét na tanyoe, uteuen na tanyoe, kayée, dumpeue laôt luwah Tuhan bri dumpeue na, tapi sabe-sabe karu nanggroe tanyoe. Rupanya nikmat geucabot lé Allah nyang peurtama. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Ureuëng Aceh jameun mulia that, tajak u luwa lôn dari Aceh, ituri lé ureuëng. Ithée lé donya, ada babah lagu ipeugah Aceh ituri lé donya. Uroe nyoe donya teuh nyang turi Aceh lom. Hana ituri Arab, hana ituri lé Aceh ngku. Lôn ka lheueh kujak u Arab kupeugah, "Anahnu min Aceh." Aceh, Aceh. Hék kupeugah Aceh. Hana itupat. Kupeugah bak jih, "Aceh tsunami, antum mafhum bi tsunami?" Kupeugah, "Na muphom ka tsunami?" Mafhum itu, mafhum. Nyang keu tsunami ituri, kon Aceh. Uroe jih ithée that ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh beuet Quran hayeue that, i Peureulak nyoe. Ipat, Teungku peue? Teungku Makam putai kheun. Ha, Teungku Yakub Makam. Teungku Yakub Makam. Iho Brunei Darussalam ituri. Nyang keunan u Seunumbok Barô nyan, barokon teuiwoe nyan piala nyoe musabakah saboh-saboh Chevrolet keunan u Seunumbok Barô ipuwoe. Uroe jih kon teutajak i Gampông Musa nyang beungoh, lôn woe ngon Honda beungoh, ka ipeudeb beuet, ureuëng beuet, meunyan-nyan meurunoe kari inan bak-bak nyan. Seunang Aceh tadeungoe. Dari Aceh bangga, uroe nyoe ituri Aceh cit ngon sabu-sabu ngon ganja sagai. Ithée dari Aceh. Asai idrop, ideh Jawa idrop, sabu-sabu dari Aceh. Ganja dari Aceh. Pokok jih hana dari laén. Hina that ka geutanyoe uroe nyoe. Nyang na maju tanyoe ureuëng Aceh nyang keu bak teumeunak. Bak TikTok, iteubiet asap teumeunak. Soe nyang meureumpok? Ureuëng inong Aceh meukat ubat kuat, nan deungoe bak TikTok. Han tajeuet deungoe teungku. Meunyoe tadong sampéng gob, sab tabuka, sab tadeungoe sinong nyang peugah haba, tanyoe nyang po HP malée, jih meulimong tan malée. Kan ata lam pingang ipeugah, i dalam pingang, i dalam lom ipeugah. Trok bak ayat nyan ka. Tanyoe teungku tak pingat ureuëng. Tanyoe jiteunak meusalop inan pih tanyoe tabeurangkat. Nyoe ata lôn peugah nyoe pasti ipeuék bak TikTok lé awak nyan. Neu teuk ikai-kai lom iteunak lé awak nyan. Nyan kah nyang peuék ka tanggong jaweueb. Mam nyoe bak TikTok kayak kheun keu lôn keu ju, kheun ju. Nyang ikomen lé ureuëng macam ipeugah hidroen teungku pulan-pulan. Ikomen nyang urai ureuëng komen kon cukôp bangai. Saban lagée ka ipeuleumah Abu Paya Pasi, ikomen keu Abu Paya Pasi kheun. Abu Paya Pasi na TikTok geuh. Ukoe bangai kah meugom, takeuneuk kheun keu Abu bék bak TikTok, ka jak u rumoh geuh ka kheun. Han ka jeuet jak ka pakat lôn. Kuba kah keunan nyan ka tinggai kah inan ka kheun ju, kah hai kuat jampu-jampu masalah. Keu Abu Mudi bak TikTok, entah Abu Mudi lalée ngon TikTok. Inan ikheun. Nyang malam nyoe ipeuék lôn bak TikTok, mikheun teuk macam ikheun ikomen itanyong nyoe bak nyang gura nyang TikTok, TikTok gob, nyang peuék pih gob. Ilôn peue ta urusan kah na teupeu pih. Ha, meunan. Maka ka teunak-teunak lôn, ilôn kupreh pahala sagai bak kah, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan ikah pih beutamong syurga ngon ma keuh. Hai gét doa ku ilôn. Pane na doa brok na ku peugah kah tamong nuraka. Ha, ata ka kheun keu lôn ka kirém pahala, kadang ilôn hana pahala kurang laén na rata ka kheun ka. Mai droeneuh ka neukheun keu gob teungku, ilôn umum nyang lôn peugah nyoe, hana kupeugah keu sidroe ureuëng. Mai kah bak TikTok tok keu lôn kheun. Nyang lôn peugah nyoe keu naseuhat, nyoe hanjeuet peugah sapeue, nyoe hanjeuet peugah sapeue, mandum bék tapeugah-peugah kiban cara teuma. Ya kan? Nyang keujeuet uroe nyoe Aceh nyoe hana tu'oh lé, hai ulama, tusôb keu tusôb ipeugah, na nyang kheun keu tusôb pancuri ija kafan ikheun. Meukan ija kafan ma jih pernah gadôh. Berarti ma jih pernah lam kubu jameun kan, na tusôb lom u luwa. Nyan teuleuen geuh. Geupeugah bak aneuk, ija kafan lôn ka cu, meujak tudoh tusôb. Tangon budok. Bangai meugom. Ya, meunan. Masalah ulama meukawen laén, nyan na ureuëng peugah lom. Oh, lhée boh peurumoh geutusôb nyan, rayeuk makanan geuh. Lhée boh peurumoh. Alah, hai tangon, peuet boh jeuet meukawen lam agama. Peuet boh jeuet meukawen. Nyang gura tanyoe, watée ulama meukawen, beutôi meukawen, salah. Ureuëng salah nyang meukawen hana tapeureumeun. Aa Gim uroe jih meukawen dua, Aa Gim stasiun TV manajemen kalbu ata Aa Gim payah tôb. Aa Gim sampoe uroe nyoe hana deuh lé bak TV gara-gara meukawen dua. Aa Gim meukawen dua beungéh ureuëng, padahai beutôi keu meukawen keu meunikah, gobnyan ureuëng malém. Nyang gura, peugah lé ureuëng, "Teungku-teungku dua boh depu." Teungku hanjeuet dua boh depu, ureuëng laén jeuet lheueh depu gob. Ariel Peter Pan habéh depu-depu gob rila sampoe uroe nyoe mantong deuh. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geupeuhina, yang keulhée geupeumaté dalam keadaan hina. Tanyoe ka lheueh pernah tsunami dub na jai maté ureuëng neukalon. Teutiek-tiek manyét. Tanyoe ureuëng Aceh, inoe peureulak, meuta-peureumeun tan, TV keudroe teuh. Uma kok jai maté, ha? Meuribèe meuninggai ureuëng di Banda Aceh, ha? Itu, aduh, aduh sayang. Uma, ya, ika ulèe manyét, oh, ha? Engkau, aduh, aduh, aduh. Igop ijak aju keudeh. Di kafe-kafe keudeh ju ijak. Icok ipeusapat ju lé awak Jepang, icok ipasoe lam kayong lam nyan pluek awak Malaysia trok laju lé pané-pané trok igoe. Tanyoe, aduh, sayang that. Aduh, manyét ipasoe lam moto jungkat, ka lé. Uma, ya Allah, ijungkat ju manyét, geutak hana utak awaknyan, ikah nyang na utak pi luwa kadang. Kan aneh. Nyoe keuh geutanyoe geupeumaté dalam keadaan hina. Jadi, tidak pandai bersyukur. Maka, momen geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh, ateueh nama syukur, mandum geupeugét khanduri. Keu Maulud Nabi peugét khauri. Geujak u blang, geupeugét khauri blang. Na khauri blang kan? Jeuet khauri blang Teungku, jeuet. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Pat beda Teungku, meunyoe khanduri blang, peugét khauri lam blang, lheueh pajoh khauri meudoa, nyan geuboh nan khauri blang. Khanduri keu blang, lheueh peugét khauri geujak ro lam blang, nyan hana soe pajoh. Ureuëng Aceh geupeugét khauri, pakon? Syukur kepada Allah karena meurumpok rezeki lam blang, karena gobnyan jak u blang. Meunyoe gobnyan jak u laôt, geupeugét khauri laôt. Maka di Aceh na khanduri laôt, nyan pih lagée haba nyan. Geukhanduri bak binéh laôt, kon khanduri keu laôt. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Cok keubeue saboh peuék lam jalo, tulak keudeh lam laôt, pai neumeurot. Tapi geupeugah lé ureuëng geusie keubeue-keubeue khanduri bak binéh laôt, pakon? Terima kasih, bersyukur kepada Allah karena meuthon-thon geucok raseuki lam laôt, maka geupeugah khanduri laôt. Nyang keujeuet ureuëng Aceh lôn peugah sabe-sabe geupeugah khauri neukalon. Oh, gobnyan kok treb ka udeb, hana rumoh, dudoe ék geupeugah rumoh, teuguwoe rumoh barô na khanduri. Pakon khanduri rumoh barô? Bersyukur kepada Allah ka geubi rumoh barô. Tingkat geubi rumoh barô takhauri, peulom meurumpok dara, rayeuk lom khauri. Dara barô, barokon ka jameun, ka jomblo, hék tadownload, tapeusan bak Lazada pih hana ikirém. Dudoe ka meurumpok peurumoh, rupanya alhamdulillah, peugét khanduri, sie leumo preh dara barô, dak linto preh dara barô. Ih, dara barô preh linto. Kana linto, alhamdulillah. Barokon ka hék tapeugét, tekan tanda panah. Nomor WA ku ada di sini. Sudah umur 30 tahun, belum ada yang mau. Aku jomblo pun bisa, duda pun bisa. Rupanya kana linto. Ya, khauri. Maka nyang na linto geukhanduri, dara barô, na dara barô linto khauri, syukur kepada Allah. Ureuëng hana aneuk, ka treb geupreh, teuh na aneuk, bak peutreun aneuk peugét khanduri preh aneuk. Meunyoe meunan tanyoe geupeutreun Nabi Muhammad, tapeugét khanduri maulud, syukur kepada Allah. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bah ijak awak Arab seungoh ieun inong saboh kub lagak ideh ngon ayah ijak. Icukéh jungoe ni, ituléh itunyok ni, Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik. Teueng bak ngon ni, Jamilah, itu lé ngon, Jamilah, Jamilah, cantik, cantik. Teueng bak ngon, Hambo, Hambo ikeu lé ngon. Nyan Hambo bahasa Arab hana doh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban, ku hana doh, lôn hana doh, Hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan, na ayah, irupah aju yah. Mai peurekosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geurubang-geurubung ipoh yah, watée yah jih hai geulawan lé peurekosa aju aneuk geulang kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga deungku ka keu rubah ju nyan geumo ju. Ipeurekosa aju aneuk geuh, itu na paléh jahiliyah. Pané paléh. Hana paléh, awai paléh jinoe, pané na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah, taulang ju. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh, tho-tho nyang eu khem. Ateueh gunong bot. Lagée malam nyoe peugét bot keu meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugét bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugét bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakai peugét bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureuëng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watée geupeugét bot, teungku soe-soe nyang eu khem, iteumeung ureuëng igusok bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugét bot. Na ureuëng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugét bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriek payah teuba." Pané ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhem Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureuëng mandum jak keunan, jak tôk ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôk ék. Ha ék jijek-jek lé Nabi Nuh itôk ék lam bot. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak tôk ék keunan. Ipakat ureuëng-ureuëng buta, ipeugah bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak tôk ék lam bot sinoe sigoe. Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa, hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba." Kujak geusok nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureuëng buta iba lam bot. Watée trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureuëng buta bak galak that nunggu. Geusok jileue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma handeuk. Watée geuneuk duek meunoe, watée geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh bitra. Watée mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucruk lam ék keudeh. Peunoh ék lé bak muka. Kira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipét. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Ka geulet nèk geuh. Baroekon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watée geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Bang geu-eu that ramé keu ureuëng lam bot. Uma ramé dah ka. Peuék jileue baka-baka. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupa. Uma ramé dah ka. Peuék jileue baka-baka. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuk. Itanyong lé ureuëng, "Hai, ka puléh ni laga? Ka, pat meuteumé ubat? Lam bot sinoe, ubat ék." Nyan hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureuëng capiek ka puléh, ureuëng budok ka puléh, ureuëng-ureuëng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keu akhirnya beudôh ureuëng mandum ramé-ramé jak lom lam bitra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkôt ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Bang geu-eu hana lé ék geukheun bak ngon, geugeutah geulék ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Leuna keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana ikeubah, hana ikeubah ék kreueh ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék, su'ut sidroe lam kawan, peuet dan pép-pép cit ka habéh. Meukiban cara teuma, cicok kuréh cungke, tata lalong ke. Su'ut sidroe teuk lam kawan, adak tacungke, ha, habéh. Kiban cit, angkot ié tarah tadi. Mah na ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah, buet Nabi Nuh ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, ramah, hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureuëng rah, gleh bitra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé utoe. Watée ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah." Ék laju bagah-bagah. Beudôh ureuëng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah tok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum." Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuh?" "Na, nyang pang ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon diri nyang pang ho." "Bang Husen na keuh?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marzuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuëk lôn si Kanaan na?" Aneuëk lôn si Kanaan. Geujaweueb lé ureuëng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Lôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ie mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh teungku bak bot. Geudong bak buet meugeuhôi di aneuk tu. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu Teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geulang gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana jideungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugah keu contoh mantong tanyong. Ya bunayya. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Oh, aneuk, bak até jantong. Jak sajan lôn, ék lam betra, bèk lé tadong ngon ureueng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bèk taseutôt kafé nyan. Bèk taseutôt lé ureueng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumé ateueh bak kayèe, Ayah! Aneuk! Bak kayèe lham mandum aneuk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuk! Han, Ayah! Keunoe aneuk! Keunoe, Ayah!" Ingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi di peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureueng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'ée ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée lham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe bak tanyoe, "Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Nah, meunyoe meunan payah that pakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureueng lam meuseujid. Ha, aneuk lam meuseujid. Pakon payah lagée cerita Nabi Nuh. Aci watée mugreb, iazan di meuseujid. Meunoe iazan. Bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan ureueng azan, kai beudôh bulèe teuh kan? Na beudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci tamugreb lagèe nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi cit aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isol aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk. Keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk. Han jak keunoe teulah ayah. Uroe nyoe final. Tanyoe lawan lam Rabo ayah. Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong hana meutoe bayeue. Nyan. Payah that-that, mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keunoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông icok kayèe lam raya, ilét yah ilom. Icok kayèe lam raya ikheun, ma aneuk ilom pih hantom neujak u dayah seumeu udép. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, "Peurumoh, eh! Lôn bak pintoe meulasah." Usok lé peurumoh, "Lôn bak geureupok iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa. Nampak dah tu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapakat aneuk ngon peurumoh lam agama. Hat. Meunyoe tapareksa ureueng, tapareksa kaka lam gampông nyoe, padum boh kaka, tapareksa ureueng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, keu 300 lôn tuan rasa ribèe pih na. Tapi ci neu-eu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubé noe meuseujid hana. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata watèe tapareksa meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureueng meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neu-eu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugöt tsunami lé Allah. Dubna neu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuusak, ka geuulang lé Allah. Ci neu-eu lom, nyoe geureli mandum. Alheuh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita bibiek sapo, bibiek sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe, po lhèe geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék neutreun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng keu Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neu-eu ka mulai jiulang lom maté nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi, agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut nyang keu inan mangat. Meunoe contoh bèk neuseumiké ho laén. Aci neu-eu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi busoe, binéh-binéh busoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neu-eu kreueh, keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugét kreueh ngon kreueh. Keu binéh busa mandum bak teungoh-teungoh tapeugét triang duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugét ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe Teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagée tanyoe Teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé, tapoh geudebu, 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 geudebu. Han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca Teungku tacok kayée, pam, tapéh anco kaca aju Teungku sigoe péh. Maka ci neu-eu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watée geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Beutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, peue cit kajak ho kajak ka?" "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu ka?" "Engke kujak kudée." "Mah kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureueng agam, tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau lagu. Pakon? Karena ureueng inong leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh, meusi agam ngon agam. Tuam teutampa. Soal agam na beutôi, ma keu tuam teutampa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan mau. Ureueng inong mau lhée boh irama. Lagée irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun Teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang keu irama ureueng inong mau. Tuam. Paléng-paléng iteubiet su lhée krek. Watée keunong lakoe paléh. Poh goe gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nah, ilawan lé jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi baik brat geupoh. Wah, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watée trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulée geutok pintoe, bum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Hoi! Kapoh peurumoh keuh, peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagée kapoh binatang. Keu nyoe pala raya Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana peuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat ka inoe hat, ika baroe keuneuk ka teundeuk, maju uroe nyoe ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka jipeuet lôn masyarakat. Nyang ka lawan Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Tol peurumoh, aduh, Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn aku seungab. Lôn teuti tapi keunoe poh lôn Pak Geuchik, nyoe beugawat droe Pak Geuchik, kon nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroe keuneuk aku tak ka seungab. Aduh, aduh, lôn ka seungab ka kudupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teulet Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe ka teulet. Keudeh jak. Geukheun meunan lakoe, ka kajak ulée dia. Ka peuleupi ulée ka bacut ka poh peurumoh ka barang kau. Kon nyoe pala ku Pak Geuchik. Ha ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha ni karena saboh kreueh saboh leumbut. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagée-lagée lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan dari RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusti peugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuh. Saboh dari RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng dari RBT, kée rab maté dari RBT, uroe ko tuwom. Ka peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kée 30 bak, kue bak uroe nyoe rab teuset lidah ko. Hak peuduek ikah, hana meusaboh peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geusot dara deh, oh bèk ka pinah inong kèe, kèe agam geusot jih luweue. Tapi agam hana jeuet keu buet nyan. Meunyoe bandua jeuet keurati dong, geurudum, geurudum, bum lé dua, geusoe peublah? Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Bandua agam imat Teungku Imum, ilhak ju balabang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah nyan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö barô peutreun. Geujak bak geuchik, "Ho, ho, ho, sabar, sabar," tung misoh bak geuchik. Imat bak geuchik dua-dua, rak jeundela, bum meuluak, cok bak geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali pak geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang ka peutujoh ju, saya tamong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih keuneuk geujaweueb, "Hom, hana tujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôp mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watèe ijak meunoe teungku. Makna jih hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe teungku, sab leuhô nyang ijak aju, meusti leuhô bak tanyoe. Nah, leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, ureueng seumayang cit leuhô. Ijak aju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong aju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuhô idéh. Nyan meunan teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya, uroe nyoe teungku neupakat bèk kheun Allah, meusidroe neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan, Ka'bah nyan teungku sabe-sabe na ureueng tawaf, sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alèh nyan geupeugah lé ureueng watèe seumayang teudong ureueng hana tawaf, ureueng geudong malaikat geutawaf. Nyan watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah ka ipiôh ureueng, nyan malaikat geutawaf. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat duek, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunan ipeugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udoe. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka ramah-ramah pliek bak geuduek. Hana mungken lahé ureueng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue eunteuk leumah akai lom. Ureueng agam benci cit keu ureueng agam. Hana geueu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena hana eu ureueng inong lé. Ureueng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureueng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureueng agam hana lé geueu ureueng agam, ureueng inong pih hana geueu kawan. Ureueng inong pih lagèe nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan akan trok. Nyan cit leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe. Nyang inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam meukawen ngon asèe inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèk-mèk ni, mèk-mèk. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagèe manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugöt. Ngon robot. Jadi ureueng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, Hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagèe nyan, nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asèe, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, Teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asèe leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai, taéh bak asèe bang, leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureueng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ya. Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watèe malam lahé Nabi, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watèe lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudoh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto boh, kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureueng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat, nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajèe, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureueng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, neu, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureueng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureueng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah 1000. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok iluweue kolor. Nah. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan Teungku kan cukup ramé ureueng sôk iluweue kolor. Ha kan? 498 droe pakèk iluweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureueng inong hana ipeusok, dan ka hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang. Ijih barang lagot Teungku, meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe hana lagot jak mita lé ureueng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureueng meukat imeusom lom, tapi di ureueng bloe biasa lah seubot. Ipeulisi jilét di ureueng meukat, teutap imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureueng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah, teutap meuh. Tapi ék, ulèe ék, tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko peuduek, teutap ék. Meunyoe meunan ata gèt, beurangkaho taba teutap gèt. Ata brôk, beurangkaho taba teutap brôk. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureueng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk miet Teungku ban lahé, syab lahé, bai eu inong ipoh. Aneuk agam hana ipoh. Ha, ci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe Teungku, aneuk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV Teungku, aneuk manyak uroe nyoe BBO aneuk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Ban lahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brôk jahiliyah, hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, yo teuka buya, tanyoe uroe nyoe buya ka yo, geutanyoe ni tu jak yo, geutanyoe bukan. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam apakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Tilawat, tilawat jeuet keu ubat. Nyang tilawat jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Facebook, teuta-eu kana nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Teuma tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong-inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong, preh mantong na nyan, malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureuëng agam, geupeugah ureuëng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureuëng agam kreueh, geupeugah ureuëng inong leumbut. Jadi watée meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh, bék neuseumiké ho laén. Aci neu-eu lôn meupeugah watée meusapat kreueh ngon leumbut, sidroe ureuëng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neu-eu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Ha, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh, keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah triang duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong. Kheun bak peurumoh, boh bu. Beutôi peurumoh. A'udzubillahi minasyai- Nyan paleng-paleng iteubiet su lom. Neubantu! Keudeh jak. Geukheun bak lakoe. Hana jeuet keu bu nyan. Oh, peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, aju saya temong, brrrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watée tameukawen agam saboh ngon inong saboh, lahé aneuëk. Watée lahé aneuëk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureuëng Islam sabe-sabe lahé ureuëng Islam, donya treb kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe bak dakwah. Ah, geutanyong lé sidroe ureuëng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Ah, nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watée lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah. Meusé lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugét mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Ada ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watée, hana watée seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe, Teungku, sab leuhô nyang ijak aju. Meusti leuhô bak tanyoe. Nah, leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudeh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Ideh, ureuëng seumayang cit leuhô. Ijak aju keudeh, mugreb. Ureuëng asa nyoe ka itamong mugreb. Nya meunan. Jadi tamong ju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka leuhô ideh. Nya meunan, Teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureuëng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureuëng seumayang. Nyoe mantong ureuëng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureuëng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureuëng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureuëng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya, uroe nyoe, Teungku, neupakat bék kheun Allah, meusidroe neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan, Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureuëng tawaf, sabe-sabe ureuëng tawaf. Nyan hana putôh ureuëng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureuëng watée seumayang teudong ureuëng hana tawaf, ureuëng geudong, malaikat geutawaf. Nyan watée ureuëng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureuëng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawah, ureuëng hana tawah, artinya ureuëng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat duek, meunyoe meunan ngon lahé ureuëng Islam semakin memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunan ipeugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureuëng udah. Pane lahé ureuëng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ta nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusi inong ngon inong meukawen, peue ta keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek nyang bak geuduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureuëng agam benci cit keu ureuëng agam. Han ék geu lé tapi-tapi agam. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu kawai. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan akan trok. Nyan tiep leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèk-mèk ni, mèk-mèk. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugah. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugah. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di cot keueung hana tameukawen ngon asée sabab tanyoe Islam, meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asée leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asée bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Ha, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka nyo? Nyang ta lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watée malam lahé Nabi, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudoh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto boh, kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asée. Rumoh na asée lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajée, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajée li, luweue li ka teudong, pakèk bajée oblong, pakèk topi lom. Ha, neu, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajée bak patong? Ngak bagah lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bék le, bék tapeugah 1000. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sok kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Meunyoe meunan Teungku kan cukup ramé ureuëng sot siluweue kolor. Ya kan? 498 droe pakai luweue kolor. Lôn tanyong, siluweue kolor nyan na pernah ipusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipusok bak patong. Ureuëng inong hana ipusok, dan ka hana neueu droeneuh isok bajée kutang, tapi pakon pakai bajée kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe talagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe biasa seutôt lam seupôt. Ipeulisi ijilét, di ureuëng meukat teutap imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pi lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutap meuh. Tapi ék, ulée ék, tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko peuduek teutap ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutap gét. Ata brok, beurangkaho taba teutap brok. Ha, kan. Meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuëk miet Teungku ban lahé, syab lahé, bai eu inong ipoh. Aneuëk agam hana ipoh. Ha, ci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe Teungku aneuëk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuëk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV Teungku, aneuëk manyak uroe nyoe BBO aneuëk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuëk miet. Ban lahé, masya Allah. Nah, ni keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah? Hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu makanan, uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté, buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng yo teuh keu buya, tanyoe uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe ni tuh jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa-meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam nyang pakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyang seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe hana patéh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyan Teungku gét that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geujak peugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuëk miet ban lahé tek-tek keu makanan ipeugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso ipeugah. Uroe teuk aneuëk miet ubak-ubak nyan keu sosis ipeugah. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, hana mungken Teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagée. Hai, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom, ikueh ipeugah keu sôb ipajoh. Duek manyét raya ipajoh pula aneuëk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak-bak media sosial, di Cina aneuëk miet keu sôb ipeugah. Aneuëk manyak ban lahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah, macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Nah, neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neueu neutamong lam gampông, neueu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh nyan, pasti jawaban ureuëng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureuëng, rumoh peujabat. Teungku, peujabat hana ilhab geupeugah rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugah rumoh lam kota. Atawa paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugah inoe, u Medan geupeugah rumoh, hana geupeugah lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhée tingkat rumoh, pageue pakai remot, teupo rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureuëng gampông meunoe jih, rumoh ureuëng gampông teungku geupeugah rumoh ilée, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipék-tipék kayée ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugét awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak gen tebu-tebu awak, awak leupie. Meukat gen kulkas. Ha, ni. Maka mabök i Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon, aléh nyoe lé kon, teurimong tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan teupo ata gen tebu-tebu. Na nyang toko bibie raya nyan teupo, nyan cit teungku nyan. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ha, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Aci neu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakée meuáh. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama teungku jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuëk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuëk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong imeucom-com zina idong. Punyueng ngon punyueng imeupupak-pupak punyueng zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan zina itu tidak mesti kemaluan. Meunyoe meunan ci neu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuëk inong iwa aneuëk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuëk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa aneuëk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, apé saboh nya, apé rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab. Ya, model bak jalan, itôb muka. Sebab watée itôb muka, nyan ka gadôh malée, jimalée bak muka iduek. Lagée ureuëng toh ék binéh panté, keunan. Ureuëng toh ék binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureuëng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureuëng laén geu-eu soe nyang hana meusoe, ka keuh jak ureuëng laén lom. Aku paléng-paléng geu-eu ék sagai. Ha, uroe nyoe nyang keumeunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup até aneuëk agam. Dipo agam pi peutheun lagée keubiri kab lé asée ju. Ha, ni. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuëk inong nyang jaroe rot uneuen bak HP, jaroe rot wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuëk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Ha, paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam, rakyueb, keudeh rakyueb geutiek aneuëk agam nyang meuputa, jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuëk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan neu fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureuëng inong, lhée droe ureuëng agam lam hotel. Alheuh nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan kan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureuëng gampông nyan bék salah, kon ureuëng gampông nyan, ureuëng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC teumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya, seumayang laén awak nyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyan kheueh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureuëng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureuëng keumawe. Na tom neu ureuëng keumawe mi? Keunoe neu nyang geukawe. Ya kan? Aci neu tanyoe keumawe teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan deungon kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureuëng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu-eu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu-eu? Hana. Eungkot krup lhée neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhée neuk aneuk jaroe teungku kareuna jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabe, ka nyo? Bék taboh adai kak na hai pajoh. Meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyan meunurot pangkai. Ka, sidroe ureuëng geukawe eungkot bacé. Eungkot bacé ubé sapai aneuk miet, kareuna jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watée geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Watée keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purét, dosen cangguek. Ya kan? Meunurot nyang tapeureulée, ka, ci neu-eu. Sidroe ureuëng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkot yée. Eungkot yée nyan raya-raya. Kareuna eungkot jih raya, maka mata jih raya. Kareuna mata jih raya, eumpeuen pih raya, watée keu eumpeuen, surée. Paa la raya geuboh keu eumpeuen yée ka. Sidroe ureuëng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok teungku. Contoh, goe kawe ubé raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawe, geuneuk kawe eungkot yée. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawe, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutik. Lam uteuen geutik, pliek keu eumpeuen, ék ikab yée. Peue cit ikab? Bui beutôi. Ha, nyoe. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureuëng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagée maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulée aneuëk beusaleh? Ha, jadi lôn teupeue. Itanyoe aneuëk beusaleh, meulintée teuh beusaleh, beugét, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulée meunan. Tapi aneuëk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuëk tajok bak bengkel, bak dor semir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuëk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watée maté lôn, bak dor semir, ék jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuëk lôn bak dor semir, watée maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyang meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuëk bak sikula mandum jak jok. Aci neupareksa di Banda Aceh nyoe, ureuëng jak kuliah ngon ureuëng jak beuet soe ramé. Nyan, nyoe jawaban. Itanyoe ban ta-eu aneuëk teulagak bacut, gleh bacut, tari bacut, syam, bak akeuper. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akeubi. Saboh teuk lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah keudeh kan? Ha, ban geu-eu saboh teuk i rumoh itam kléng, ôk keuriténg, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Ijak u likot, ijak u keue, iurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Ék maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu-eu jih han selera. I teungku kuku bima pakai boh manok geujieb han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh ta-eu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih kan ka lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong, neujak tanyong bak guru-guru, teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keu droeneuh. Kubina péng kupeusapat bak dakwah kujok droeneuh. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alèh nyan bak di Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awak nyan undang rumoh lôn. Watèe lôn jak bak kuliah lôn kalon teuk, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geuthat gleh-gleh, geuthat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jeumot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudôk beu bak tajak. Ban taeu ateueh balai Syam, lagèe loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyang jiapai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulèe beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku, bèk that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagèe ureueng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugöt ngon ikat eungkôt göt. Hi tatiek keudeh bak ulèe titi. Ui keudeh u Seulimeum. U Lamno atau u Samalanga. Ideh teungku takawe, nya tatambang. Na meu-6 thon tatarek lé tiga takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, Yah. Beukitab ka kabeuet nyan, mahli, Yah. Oh. Na ureueng lakèe-lakèe kah, Yah? Hana, Yah. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Kana meu-8 thon ideh, hui woe aneuk, "Ayang." Kiban nyan? "Teungku jih, Ayah." "Teungku toh nyan?" "Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan." "Ma pakon nyan?" "Jak lakèe meukawen ngon lôn." Ka ikab aneuk, wah, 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 wah. Teuma trép that ikab goe ka 8 thon teungku, ijih eungkôt meunyoe meuhai ngon mangat trép ikab. Nyo. Eungkôt bacé lam raya teungku kon ban tatiek kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek tapeugrôp-peugrôp ban teuboh nyan ilèe, hék, ka sikhau uroe baru ikab. Ureueng keumawe lam laôt nyang eungkôt meuhai-meuhai teungku nyan trép ikab. Meunyoe eungkôt teumilang eungkôt keurapée nyan payah ikab, payah theun tawot. Meunyoe lom bak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Baru ikab. Alèh nyan ban ikab eungkôt raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeutheun lé. Itarek beuneung, hui baplueng jih, nyan ilakèe beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkôt, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peutheun lé lom, ikheun lom, "Beuneung lom hai, hu jok lom." Ah, meunan. Jadi sab trép keudeh, ka abéh beuneung-beuneung, na nyang modal mantong ilakèe, "Lom hai beuneung." Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Ka ibaplueng-baplueng mata boh nyan ka leumoh hai siap, baru tatarék bacut-bacut. Ya, nyup-nyup payah tapraktek bak langbot Meulayu. Ha, kan? Nyan ureueng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita malam nyoe. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto tapeugah nyoe bot. Eungkôt raya teungku watèe ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watèe. Nyan payah ikab. Na lagèe nyang mangat ikab teungku bak binéh nyang bak ikat-ikat bot keunan bak idong nyan bak TPI nyan ban tatiek ikab cit nyan suiek. Suiek nyan ék keumeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe lagèe nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku sinyak lôn kana ureueng lakèe, tamat SMP kana ureueng lakèe." Pane ureueng lakèe, ureueng sampoe rumoh suiek nyan. Ék keumeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barangkaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, idakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. "Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat." Eh, gentut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, ya, ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Eh, libug. Ladôm kan, aneuk inong. Watée buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, trok bak seumayang tarawih göt lé seumayang jih foto ai selfie cren. Kirém teuk, "Nikmat banget sholat malam ini." Eh, punggong geuh. Ikamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keue, amat peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Eh, sibuk geuh. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah bak dapu. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb i meulasah. Nyan Isya di meulasah, suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan lakoe saleh ka siap. Keunong bajée tuluk beulangai, jakrong tuluk kanan. I rumoh gob, teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana peunteng raya that rumoh. Rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe han jibuka, payah teubiet lam jeundela. I rumoh kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe, leubeh plastik, jipeugah keupalang mon lam bak toh ié deh. Maya.